Twabasiima nimwebare kutuhingira. Ruhanga abahe omugisha mwatwakiira gye, mwatukunda, mwatushemererwa, mwatuhingiza omugamba murungi, mwatuhingira n'omwishiki murungi nimweterera omu ngaro mazima. Tutari kwangirana mweterere omu ngaro. Rigaho ritahembya nkihiga aboojo. Mbwenu ritahembya naahigira nta omu bikakaizi bya muzira kuhunga na rinyamosho kishaarizi za nsaasa ninziba ima ritatonda obiija karema yaazindana nabyo Kagyezi. Mbwenu Kagyezi yaaguta aharengwa na Katarga rigashongora abajuna nte bakarema baitsyamurira Sempa Rwakaizooba yaakungira Kateregye na Byanyima baashuuma baazaana Kyatwire na Rureju. Amacumu gaabakunga aha mabega bakacwekyera abashaija ba Ruragara baizire kuzinda Rurambira rutagurika. Kayibanza omu byashana Ruhambisa Muhinda akeezirika Muhima Nte Ntiire Riitaaniire Bweyezi Bushenyeeri Yagomba omu ntiigana Kyera tukaija twamuhamizaho Nyitiire Kyanshinja Rutagira Reero Rutagira twamukundira okwinamura enyana z'amayenje Araire asinzire na Tembigamba Akaroori yatereegyera obuhogo burungi na Byakatonda Kashaija Twamusiimira eby'okushoma na Mugisha Rwanshambya na Rugasira bakagungira amasiiba Ihindakazi Barengyere na Nyebaza Rutataana. Kandi Rutataana gaamuzahuura omu izinga na Rwabukandira Kamuntu na Kamunuru bakafukaana twamanya ngu kyabaho Rwamashaka. Yaabaitsa emikono ye ebigomero Kagyezi yaakungira empogo ya Buranga akaija yaagyesheranya Rwamba omumpe amaraka muntunguure mbatebeze oku abantu baataahize enshara. Aba Kyakabunga baagibandaatira omu bitebyo omu kashengye nkashanga nibihiira na Nyakashasha aragomborora baahuruutira baatuura Ruyonza Musangye na Karinyiga. Bakazi n'ekingonzi baahiira na Rwicura Ntarama Tekirangwa Bizibu na Nyamaishwa Kitategwa. Baagihemba omu bicwano Nyamiringa na Bihinda Kazi akayaga kakuhuutirira baaseeterera Kashaka Ndeebesa ba Kankondo. Amasyo gaabo gaatenga gaashamarwa abagyenzi Kyarorunda na Muhima Abashaabaazi nkabaraarira nibahanyiza Kantaratambika ka Rubingo. Ebigombe byafunda omu mpanga Kyawanyana baavuuyana omu mazinga Mukoro baagitungire ebitagyenda Ag'empimba n'ag'oburunga. Kaabagyenda na Miriita Bihima bakasirikirira eihenda Amata banshobere tabaarwa enshonga Bakagibyama amabureebe nayeebwa amakwata amateerwa amajwi g'amabaate Katoka enjojo baagijwikire emirebe mirungi Abihima bakananuura baatyorora faaza. Muteereze engaro ente zaitu ityamuka na bihogo biikyarugororoka n'omuragazi gwa Rwamaingi Rwetsimba n'ez'amabare ehakaniise ekeinyimbura.